benim ne işim var abi? Adam yardım eder geçerim karşıda. Evet, şantiyeye çık. Sen şantiyeye çık, oradaki karşıda ben Yasir abi arayayım şimdi. Aracı sollamaya çıktım. Çöp kamyonu vardı bulunduğumuz yerde. Sinyalime çıktı. Arkamdan hızlı bir şekilde geldi. Toparlayamadı, vurdu. Olay bir şekilde, başka bir şey yok. Yaralı var mı peki? Bir kişi, aracın sürücüsü ambulansla kaldırıldı. Abi arabanın içinde tek kişi vardı, haberin